Pourquoi 80% des gens remarquent la confiance avant même que les mots ne soient prononcés? Qu'est-ce qui rend quelqu'un mémorable sans même ouvrir la bouche? Voici comment vous pouvez vous démarquer sans avoir besoin de faire de grands discours. Imaginez ceci. Vous entrez dans une pièce et les gens vous remarquent, non pas parce que vous parlez, mais à cause de votre posture. Tenez-vous droit, regardez les gens dans les yeux et souriez. Donnez un coup de main quand quelqu'un a besoin d'aide. Soyez à l'heure et écoutez attentivement les autres. Des petits gestes comme un hochement de tête, un coup de main ou une démarche assurée peuvent dire au monde « Je suis quelqu'un sur qui on peut compter ». Vous n'avez pas besoin d'un projecteur ou d'un microphone. Soyez simplement présent, soyez gentil et laissez vos actions parler d'elles-mêmes. N'oubliez pas, votre valeur brille de 1000 feux lorsque vous la laissez transparaître sans dire un seul mot. Seul,